Надежда Адакова туэ гурт удысъя академиез йылпумъя. Дипломзэ басьтэм бераз вордскем палъёсаз Алнаш ёросэ бертыны малпа. Мон нырысь ик интыяськисько йӧл поттон цехе, со «Решительный» колхозын, Азамат гуртысь. Адӟом, отын ужаса учком. Кызьы принять карозы, адӟом ини созэ. Юрттӥськизы ке, валэктӥзы ке, ваньзы кызьы пегӟод на, кельшиз ке ужаны. Но ваньмыз ик егитъёс гуртэ бертон сярысь уг малпасько. Соин ик гурт удысэ егит ӧнерчиосты кысконлы нимысьтыз конференциос радъянлэн мугез валамон. Возёсъёсын ужаськисьёслы кулэяськон лэчыт сылэ. Гурт удысъя азинлыко Вавож ёросын но та ужпум быдэсак сэрттэмын-пертчемын ӧвӧл. Кутӥсько выль технологиос, животноводческое оборудование модернизируется. В основном вань хозяйствосын милям сыӵе передовойёс хозяйство по внедрению именно новых технологий. Из-за этого животноводъёс, механизаторъёс как бы должны соответствовать уже уровню, и соос должны быть не просто исполнителями, но и технологами производства продукции. Егитъёсты гуртэ кыскон вылысь берло аръёсы трос лэсьтӥське. Ёросъёсын мерлыко объектъёс ӝутӥсько, пӧртэм программаос улсын егит ӧнерчиослы улонниос сёто яке соосты басьтыны коньдон висъяське. Со сяна но юрттэт вань на. Егит пиналъёс пыро ке дышетскыны асьме сельхозинститут, академия, если училище ке, соос мыно ке дышетскыны агрономлы яке зоотехниклы, то бюджетысь ми тырком соослы стипендия дополнительной. Со сяна, дышетсконзэс быдтэм бере, если соос берыко ке ужаны хозяйствое, соослы сётком подъёмный. Первый араз ужамзы бере и куинь ар ужамзы бере. Но ӧнерчиос малпамъя, туннэ нуналэ сётӥськись юрттэт тырмыт ӧвӧл, югдурез воштон вылысь мукет пуктэтъёс кутоно. Вот та удысын мон малпасько, государственной поддержкаез ӝутыны вылэгес кулэ. Тани, шуом, уж луонзэс кызьы ке но, может быть, чакласа, кыӵе ке но доплатаос лэсьтыны соослы. Яке тани социальной условиосты кылдытыны соослы. Ижкарысь гурт удысъя академия студентъёс пӧлын валэктон уж нуэ. Озьы туэ та вузэз йылпумъясь 90 процентэз студентъёс асьсэлы ужан инты шедьтӥзы ни. Нош кемалы меда ӝегатскозы соос гуртын? Соиз ини мукет ужпум. Юргис Алексеев, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.